Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Age Allar cúkuriya, baade añárar zedún tamam Rohingya mozlum koum zedún decór mazé asé, ar decór bútore óite, decór baire óite, añí gunagaror torfóttun beggúnoré cúkuriya, beggúnolla buli salam. Allaye añárar mozlum koum ze zeçé asé, beggúnoré Allaye hár eggúa bala musibottú Allaye hefazot gorouk, Allaye bala musibottú basai rakouk, summa amin. Toi aziya añár ekkán hotá óibo de báiyain, añí tuáñrar hañsé cámne aiccí de. Bicí maincé añáre fúnor mazé, añár personal fúnor mazé modot goríballa buli illa request ókkol gorér, cúfaric ókkol gorér. Toi añára bout zagar mazé illa mosibot ókkol óile oinno oinno decót uddá añára modot gorí fari. Aziya añára nizor decór mazé nizor koumor uore mosibot óile zodi añára zodi modot gorí no fari de tákile añárar dóilla insán duniya uore basi no tákon nan añárálla yián foroz bone. Añára zará bidecór mazé así, ar decór bútore asé, zará decór bútore zará modot gorí faribó de dur position mazé asé, taráttu yó on the spot urgent modot gorón sa. Ar zará baár decót añára así, añáráttu yó ze zettóran fari, zar kúciye zettóran fari ettóran modot gorón nan sa buli hoiyé de añí tuáñrare añáttu yián hoitó mone hoór. Kiyólla báiyain, hár uggúa honó eçe asé de decór bútore, hár uggúa báiyainottú honó bidecór mazé honó manúic nái, egana uccí nái. Zaráttu egana guccí asé baár decór mazé, tarár egana guccíre tará saái zaibó. Ar hodún báiyainottún illa egana guccí nái, kiyó nái baár decór mazé, tará harzu saái táibo. Toi taráttu dilor mazé ocánti no aiyé fán, tará yó diwan no hoó fán, aziya añáttu zodi fuain táito, aziya añár egana uggúa táito buli, aziya añára en mosibotor mazé añáráre modot goittó. Aziya yián ítarar dilor mazé no aiyé fán, añára ze ze durot así, e duror mazé meherbani gorí tarálla faille, ze zettóran ettóran modot gorí faille, zeilla tuáñrar egana guccíre zeilla rol uore tuáñra, zeilla rasta uore tuáñra tiañ foicá foóñso, yá yó illa rasta uore onora ze zintí faro intí, e mozlum koum inore e mosibotor thaimor mazé onora tarár fúañti tíaiba buli, taráre modot goríba buli añí acá gorír, aroz gorír onorar hañsé. Toi añár ei video onora fúni eri hár uggúa báiyainore sharing goríba, onora social media r account or mazé sharing gorí faribá. Toi Aikkafor mazé bicí manúic mora giyé, illa Aikkafor Debaiyot óite, illa, ki hoó de, Zaillafara óite, Sakkifara óite, illa aró zedún añárar musolman táke de, ar musolman no táke zaga yó asé. Aikkafor mazé bicí luksán óiye, prai 600-700 or uore manúic laci mora giyé de illa hóbor asé. Aró tuwai no fadde bicí asé, gura fuain, illa maiyafuain, illa bor manúic, faniye doli loi giyé goi, tuwai no fadde asé. Toi illa Rasidongor mazé yó 20-25 zon mara giyé hoó de, illa hóbor ekko Rasidongor báiyaine añáráre hoiyé asé. Rasidongor mazé zará youth ókkol asé, tará añáráre communication goijjé de hoó de asé. Toi illa aró Coktor mazé, Copru, Cokto, Mambiya, Pokto, illa Arkanor mazé hótoruwán town asé, hótoruwán townor mazé beci home agagura maijjé, beci home beggúne luksán óiye, illa Mongdur mazé yó, Busidongor mazé yó, Rasidongot, toi illa zedún town asé de, hótoruwán town asé añárar Arkan state or mazé. Arkan state or mazé hótoruwán town beggúnor mazé beci home agagura effect óiye, bicí icca gorí bicí luksán óiye Aikkafor mazé. Toi Aikkafor mazé ehón bicí luksán óiye. Toi Bormar bútore añárar zará businessman ókkol asé Rohingyar, Rengumor mazé, illa oinno oinno train or mazé business goródde añárar Rohingya báiyain ókkol asó, onora faille, onora ze zintí faro intí, onora ítarare modot goró, ítarar dukkór thaim mazé tarár fúañti tío, taráre fusár no loiyóre ze zintí faro intí modot goríba buli añí aroz gorír. Toi illa añára Malaysia así, Thailand así, Indonesia así, Baade ki hoódde Australiyar mazé asé añárar manúic, Kanadat asé, eilla Amerikanot asé, Jarmanot asé, New Zealandor mazé asé, Denmarkot asé, Saudi Arabot asé. Toi hár ekkán decóttu ze ze durot asé, duror mazé onorar ek dinor mihinnotor fucáre tarálla buli modot goríba buli, tarár hañsé foóñsaiba buli añára aroz gorír añár torfóttun. Añí onoráre añár torfóttun request gorír. Toi éilla Bangladecór mazé kissú luksán óiyore asé. Bangladecór mazé refugee campor mazé, Koksbazar refugee campor mazé luksán óiyore asé. Toi ze zinti faro, ze zeçé di faro eçé di zaiba buli añára aroz gorír, acá gorír onorár hañsé. Kiyólla iín añárar koum, añárar kún. Aijja forzonto honó ekkán response tarár hañsé no foóñse modotor. Ar Bormar zalem governmente añárar maincóre modot goillé hoddúr goríbo de yían onorá hoi faro. Toi ar oinno koume yó añárar koumoré modot goríbo de, eçé hoilla gorí goríbo de, hoddúr goríbo de yían onorá añára beggúne zani. Toi yíanolla buli meherbani gorí zedún bái ainné añár abassán fúnor, zedún bái ainné añár zubannán fúnor, zubannán buzór, beggúnoré añár torfóttu aroz gorá zadde báiyain. Bordac gorí no faribá no giyé goi. Maincór hanani, maincór dukkór hosto, maincór gór nái tákibálla. Ó báiyain, ítara zudi añára modot no goillé hone goríbo? Aziya ítara añárar uzu sai táikke. Aziya añárar Ruáingga báiyain bidecót asé, tará añáráre kissú modot goríbo fán la hoiyé sai táikke báiyain. Toi yíanolla buli meherbani gorí onorá ze zinti faro inti urgently taráre modot goríba buli añár torfóttu onorá beggúnoré aroz gorír. Ze zeçé asó inti ze zettóran faro, zattú zeddúr toufike dóre, eddúr meherbani gorí tarálla buli onorá tarár ei dukkór thaimor mazé tarár fúañti tíaiyóre, hane han milaiyóre, taráttu dilor mazé uán ekkán nuaiyé fán, aziya añára dukkót foijjí de, añárar egana uccí nái de, añáráre modot no gorédde, añárar aijja añárar egana uccí táito, aijja añár fuain táito, añár bái táito, aziya añárar hóbor loito. Yían dilor mazé nuaiyé fán báiyain, meherbani gorí onorá añára beggúne mili ze zettóran fare ettóran, ze ze rastal fare rastal di faille to, noóile zoma gorí honó uggúa torfót, honó uggúa platformottún mani éilla zeçé zeçé luksán óiye eçé eçé contact gorí direct di faribó de, éilla ekkán rasta tuaiyóre dilé faribá. Toi ítalla hoóidde meherbani gorí, ó báiyain, dilor mazé uán nuainno, háiyat kodiyan, háiyator duniyai, háiyat kodiyan aijja asé háilla nái. Mogor añára ei laifor mazé, ei zindigi yíanor mazé ziyán gorí zaiyum, yían betái zaiboi. Ekkán histori bonibó. Kiyólla bála goró, hóraf goró, ekkán duniyar mazé histori boni tái zagói. Toi yá yó añára Ruáingga hoódde ba koum éilla de, honó koumottú mosibot aiccé, mosibotor mazé añára lami fari de, mosibotor mazé tarár fúañti sát di fari de, yían duniyar ekkán rekod óile tákibo. Allar hañsé to rekod ói zaiboi, ói zaiboi. Allaye añára ei thaim inor mazé 10 tiya zodi dile Allaye añáráre 10,000 tiya dibo báiyain. Hontú dibo de yían añára sogói no deikkúm. Yíanolla buli meherbani gorí, añár abassín ze báiyain fúnor beggúne meherbani gorí, onorá faille ze zinti faro inti modot goríba buli acá gorír. Toi aró bout kissú asé añárattún cámme, incállah, zará zedún añárar Ruáingga báiyain ókkol, afóisi ókkol asó, worldwide or mazé, beggúne collectively uggúa afóisir uore aiyóre, koumor cántilla, koumor raitolla, añára Ruáingga koum, añára wafes decót zai fari de éilla rastar uore ham goríbolla buli beggúne collectively añárar justice óitte, añárar right óitte wafes añárar átot aiyé fán éilla ham goríba buli añára aroz gorír. Añára sira sira gorí ham no gorí, sira sira gorí di, zattú zeén mone no hoi, collectively uggúa afóisi tu thong goijjé hoto goríba, hoto goríba de, íba no zaiyóre, zudi éilla afóisi goijjá tákile, afóisi íbar uore beggúne hane han milai diyóre, collectively beggúne miliyóre, nizor hók, nizor right, keéngorí wafes añárar átot aní faijjum de, keéngorí añára faiyum de, keéngorí añárar right, añára keéngorí añára wafes decót zaigói faijjum de, añárar hók, añárar right loiyóre, yián uore háyar uggúa báiyaine ham goríba bóli aññí aros gorír, acá gorír. Ze ze aiyó dekír, incállah, ze zintí fare intí ham gorér, activist ókkol óite, leadership dótte ítara báiyain ókkol óite, illa diplomacy gorédde báiyain ókkol óite, ze zintí fare intí gorér, mogor añára gorídde ín honókkan añára nize nodehír, añára ki gorídde, ki ódde yián. Toi añárattú ziyán sóili ziyán gorá forer, yiánor mazé añára beggúne power nogorír. Duniyaiye mater, duniyaiye matilé añáráre zulúm hom gorér, eddúr bea asé dé. Mogor hók, right hóde yián zargán tattú luwa foribó báiyain, yián kiyá raikkó? Onorá beggúne hoói faro, zano dé hotá. Añáráre honíkiye hábai nodibó, añára nize hái nofaillé loiyóre. Añáráre honíkiye decór hók loi nodibó, añára nize baze zetín loi nofari. Peace or fare loi faillé, honó loi faribór honókkan rasta nái. Kiyólla duniyai patamma kabba sai óite duniya dutiya kabba sai forzonto honókkan decór minority right óite honókkan decór minority r uggúa hók easy gorí peacefully faiyóre nái. Bout kurbani ókkol diya foijjé koum ínottún, duniyattú, NGO ókkolottún. Bout dilla kurbani ókkol, bout dilla advocacy tarattú face gorá foijjé. Yá yó añára zudi arzone añáráre gorí dibo, añáráre arzone hábai dibo, arzone loi dibo. Aiccé yián zudi añára gorí dói tákile báiyain, añára bicí dure, aibáre generation óde illa badumma, yá zeilla aijja forzonto añáráre Bangli hoói táker. Sámne aibáre generation ore Bangli hoóat tákibo, illa foñte foñte añce añce añárattú zindigi gorá foribó. Te illa meherbani gorí añárattú añce añce zindigi gorá noforibó. Añárattú, añárar ódde meçir malik, añára uggúa indigenous koum accílam dilla uggúa Indonesian koum tákibálla bóli, ze honó Indiyar mazé asé dé inu, Indonesia asé dé inu, illa Malaysiat así, illa ki hoódde Bangladecót así, ziín añára South Asia country r mazé zará añára refugee life or mazé guzurir, añárattú bicí zorurot, añárattú beggúnottú ettefak ówa foribó, unity ówa foribó. Kiyólla baár decót giyé goi dé zará decót citizen faiyé, zará oinno oinno decór mazé citizen loiyóre, illa green card loiyóre tará zindigi gorér, tará yó koumolla bóli zeddúr farer eddúr abas tulér. Mogor añára zará South Asia r mazé, zará añára refugee life or mazé zindigi gorír, añárattú bicí important, añárattú unity óiyore, ettefak óiyore, añárar decór hókolla, right olla, añárar right olla. Añárattú hane han milaiyóre, collectively, illa party boniyóre, hámaha añárar right ore añárattú luwa foribó. Te añáráre honíkiye di, loi di faribó de yián añára sóge no dekír. Mogor zedún diplomatic e hotá hoór, hotá zeddúr hoór eddúr ham no gorér. Zará añárálla mate dece ine Bormar mazé ódde, Bormar zalem gormar loi ódde business gorér. Te bóle añáráre hoddúr mate de yián añáráre sámne ki gorí dibo de yián tuáñra báfo. Zudi ze dece añárálla mater, dece ine tarár loi business taalukot asé ehón forzonto. Ehón forzonto tarár loi ódde diplomatic friendship loiyóre asé. Aijja añára hodún mujulum koumolla bóli tará honó diplomatic siri no fela, tarár business honó bon no goré. Kiyólla añárar bútore añára eddúr mojut no ónor zoriya, añára strong no ónor zoriya, aijja añárálla bóli zeddúr mata foré eddúr no mater, zeddúr lama foré eddúr no lamer honíkiya. Zudi aijja añára zudi strong óitam, aijja zudi añára strong de yián duniyar mazé dehái faittám, añárattú illa asé de yián, kissú asé de yián, añára zudi aijja dehái faittám, aijja duniyar diplomatic óite, duniyar government óite añárar fúañti sáat dito, añáráre tarár torfóttu illa ziyán fare yar ze rasta loi fare rasta loi modot goittó. Toi ítalla báiyain, onora báfo, e háte hone tali no foré, dui hát zudi áte gaibólle duniyattu tali abas óre. Yá yó añárar bútore zedún añára báiyain ókkol así, public, Rohingya public óite, Rohingya leadership de din óite, Rohingyar activist ókkol óite, Rohingyar politician ókkol óite, beggúne hane han milaiyóre, ettefak óiyóre, e koumor cántire, e koumore, e Rohingya koum ínore, hondin añára meçir malik banai di faijjum de, hondin añára meçir malik boni faijjum de, hondin otonor mazé zaigói faijjum de, yíanore beggúne kucíc goríba buli añár torfóttu aros gorá zar. Añí acá gorír, incállah, añáttu aró onora beggúne buzó de eçé, zano de eçé. Ude añí zanir buli añí hoiddé no, añár dilot ziyán aiyér, añí sóge diyán yían añí hoiddé. Yá yó añí acá gorír, onora yó añí zilla dekír, añáttu aró bec dehódde asé. Añí zani diyé tora, añáttu aró onora bec zanodde asé. Mogor zaniyóre no zano boi tákile noóibo, dekíyóre no dekí fán sók kaçi boi tákile noóibo. Koume ki saádde, pablike ki saádde, pablike hon zulumot asé de, pablikor hálot hoilla de, hár thaime thaime, sekende sekende ínor nozor rakíyóre, e koumore ínottu rehái dibálla buli, ínore e zulumottú ítarare basaibálla buli, hámaha añárattu collectively ham gorónnan bicí important boinno báiyain. To acá gorí añár hotá eddúr, to añár hotár mazé honó ekkán golti ói tákile maf gorí diyo báiyain. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye añárar koumore ze ze durot asé, zar ze acá asé, acáre fura gorouk. Allaye ze ze yián báfi táikke, Allaye ítarar báfani beggúnore Allaye kobul gorouk, tarare kamiyab gorouk, tarar moksudore hásil gorouk. Summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar zedún báiyain ókkole añárare genocide óite ehón tuán óiyore ze manúic zedún báiyain ókkol duniyaittú furai giyói, beggúnolla, beggúne ze zeddúr asé eddúr dua goijjúm. Allaye tarare Jannatul Ferdosor mazé zaga dibálla. Toi añár hotá óile eddúr, hotá lamba ói giyói báiyain, añár hotár mazé honó ekkán golti óile kuan lek goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.